Rojê şima xeyr bo. Ez Abdülkadir Büyüksayar, Zazana Dergisi, Zaza Dili Kültürü Koruma ve Yaşatma Derneği ra ez şima rê enî program virazeno. Eyro zonê ma Zazakî, zonê bawkalondê ma, zonê dêkda ma, zonê pîlondê ma, zonê verînondê ma, zonê Zazayo, Zazakî. Ez şima rê vatey verîno, yanî atasözleri, Tirkî vanî atasözleri. Vatey verîno ez şima rê înşallah vono ma pîya hem Zazakî hem Tirkî. Zonê ma vînîbîyayîş do, gerek ma zonê xwu qalî bikî, zonê xwu qisey bikî, bi zondê xwu de yewbin de îstîşare bikî, leyrondê xwu rî, tutondê xwu rî, gedondê xwu rî, domanondê xwu rî têreyde Zazakî qalî bikî ki, zonê xwu qalî bikî ki, wa eno zon vinî nêbo, wa dewam biko. No ki zonê ma ki yew zono ki qalî nêbo, ay zon vinî beno. Ay semed ra zonê xwu de qalî bikî. Leyrondê xwu de, kesinlikle pitondê xwu de Zazakî qalî bikî. Wa eno zon vinî nêbo. Eno zon senî ma resaw wa enawa dewam bo, newe nesilondê ma rê wa bireso. Ma inkay vatey verînon dî behs bikî. Desto veng ra şelpî nîna. Desto veng ra veng nîno. Yanî Tirkîyayê boş elden ses gelmez, ses çıkmaz. Aqilê cenîyon hon çaqî indo. Yani kadının aklı dizindedir. Heş bi pîl, leyir pey ci kay kenî. Ayı yaşlanınca yavruları maskarası olur. Çareyê heme çî esto, ey mergî çin yo. Yani her şeyin çaresi vardır, fakat ölümün yoktur. Ga mireno, çermê yê moneno, merdim mireno, nomê yê moneno. Öküz ölür, derisi kalır, yiğit ölür, adı kalır. Türkçede de bu var tabii. Non xwu lete meke, lase xwu veng meverde, ti çiqa şênî ende bore. Yani ekmeğini parça parça etme, parçalama, tabağını boş bırakma, ye bildiğin kadar ye. Tabii bu gerçekten, yani eno semedê îsraf kê nêkî, semedê ay zî weş yew vatey may verînon. Do waştiş, non waştiş, cenî waştiş de limitikî nêbeno. Yani ayran istemek, yemek istemek, kız istemekte gizlilik olmaz. Yani gizlenmez, utanılmaz. Yewna vatey verînon de zî vono, heton ling xwu, lingê to silênî nêbî, lewê to corên nêbenî. Eno komplo, mi nêzona ama herhalde vono Çolîg vono ena çî. Ayakların gübrelenmeden dudakların yağlanmaz, yağ tatmaz. Dara Yenî ra, ena vatey verînon zî Dara Yenî ra. Temaşekerdoxê ezîzî, temaşekerdoxê erciyayey. Enê ki mi vatî, poldê Dara Yenî ra, Genç ilçemizin, o bölgenin atasözleri. Oradan bize ulaştırılmıştı Zazana dergisine. Ma tabî Zazakî dewam bikî, hîn ya weş o. Yewna vatey verênondê ma zî vono ki şimşêr ki kaş bo, peyser nêno nêtepîya. Yanî peyser nêno, ma ona vonî. Çekilen kılıç geri gelmez. Linga xwu wergondê xwu gore derg bikerî. Ayağını yorganına göre uzat. Pî ra hîmmet, lacî ra xizmet. Babadan talep, dilek, oğuldan hizmet. Lojini çiqa çewt bibo zî dû raşt vejêno. Evet. Baca ne kadar eğri olsa da duman doğru bir şekilde çıkar tabii ki. Yewna vatey ma yê verênon zî vono ki sere bibirne, tern mebirne. Yani Tirkî di zî esto, Türkçede de var. Yani baş kes, yaş kesme. Ağaç kesilmemesi için bir atasözü. Yewna vatey ma yê verênon di zî vono, kula kardî vêrena ra kula zonî nêvêrena. Yani bıçak yarası iyileşir, geçer, fakat dil yarası geçmez, iyileşmez. Hakikaten de öyle. Dil yarası çok acıdır. Dil yarası insan, yıllar geçse de bazen daha da derinleşir. Kimisi içselleştirir ki unutmaz onu. Xo vîra nêkenî, derba zonî hinya çetin a, hinya kê vîra nêşona. Yewna vateyê verênon zî vono ki karê wextî paşey textî. Eno dewondê ma de zî ena zaf vajêna. Yanî yew kar mesela, ma vaj yew kar ti virazenî, wextê xwu de, wextê yê de virazî ki yanî wa ca biraso. Bir işin vaktinde yapılması, zamanında yapılmasıyla ilgili bir atasözü. Yewna vatey ma yê verênon zî vono ki kilîto zernên her çevir ber keno ra, yanî akeno. Altın anahtar her kapıyı açar. Yewna vatey verênon zî vono, bela nêvano ez ha yeno. Yani bela gelirim, geliyorum demez. Ponc giştî yew nêbenî. Yani bu şeyle ilgili tabii. Beş parmak bir olmaz. Yani şey, mesela bir kimsenin beş çocuğu vardır. Ama beşi de ayrı ayrı huyları vardır. Onun için de söylenir mesela. Hinzar ray bizanî zî yew zanayî ra bipersî. Yani 1000 kere bilsen de bir bilene sor. Yani bir bilene sor ki yolu öğren, yolu yordamını öğren. Dost roca teng de belli beno. Yani sıkıntılı bir günde dostun düşmanın belli olur. Haq cayê xo veyneno. Haq yerini bulur. Vengê dawili dûrî ra weş yena. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Kutik goştê kutikî nêweno. Ne güzel bir atasözü. Yani köpek köpeğin etini yemez. Tabii bunun farklı bir manası var. Biliyorsunuz. Yani mecazi bir manada kullanılıyor burada. Ayre pey zûro nêgeyreno. Değirmen yalanla dönmez, çalışmaz. Aşiko kelibîyaye dawil dirneno. Kendini kaybeden aşık davulu yırtar. Kutik bimiro, vergan rê roşan beno. Ya, köpek ölürse kurtlara bayram olur. Köylerde köpek kurtlara karşı, özellikle mesela hayvancılık yapan yerlerde köpek çok kıymetlidir ki o hayvanları korur. Yani bir kurt yaklaştığında onu hisseder, ses verir, hatta onları savuşturur. Kutik inawa cayon de, dewon de zaf lazim û qîmetli. Hewn û merg birayê yewbînî. Uykuyla ölüm birbirinin kardeşidir, kardeştir. Yani insan uyuduğunda ölü gibidir. Hayîya mirdî veyşan rî çin ya. Yani karnı tok olanın aç olandan haberi yoktur. Ya gerçekten de mükemmel bir atasözü. Şu andaki Türkiye'yi baz alalım. Şu anda Türkiye'nin durumu ortada. Türkiye'de gerçekten hayîya mirdî maalesef veyşanî rî çin ya. Yani eno hîndî, ena vatey verînon ma zaf qîmetlî ya. Zengin alabildiğince zenginleşirken fakir de tam tersine daha da fakirleşiyor. Tok olanın aç olandan haberi yok. Aç olan çöplerden yemek bulmaya çalışırken tok olan ise malına daha çok nasıl daha da artırmanın peşinde. Ne bileyim, kirası işte birken 10 isteyenler var. Bizim başımıza da geldi. Bizim derneğin şu anda derme çatma bir dükkanda biz Diyarbakır Zaza Derneği'ni burada faaliyet yapmaya çalışıyoruz. Sağ olsun, sahibi bir Bingöllü Zaza maalesef. İsmini de söyleyeceğim buradan. Nurullah Güllüoğlu. Burada bir sürü dükkanı var. Hepsinin kirasını %80, 100 civarında, ki o da çok uçuk bir artış. Artırırken bizim bulunduğumuz dükkanı %120 artırdı. Yani bunu sorunca "Vallahi isterseniz çıkın" dedi. Yani neredeyse 2,5 katı artırdı dükkan kiramızı. Demek ki Zaza'ya en büyük zararı yine Zaza yapıyor. Bunun bir göstergesidir. Tabii birçok şey başımıza geldi. Bu bir şey değil. Daha bu ne ki? Birçok yerde başımıza bunlar geldi. Neyse, biz şey dağıtmayalım. Ma vatey verênon de devam bikî. Ay ame mi vîr mi va. Ana ay vatey verênon zî raşt tam bahsê ay keno. Yani vono hayîya mirdî veyşanî rî çin ya. Raşta zî hayîya mirdî veyşan rî çin ya. Wazena wa veyşan ra bimiro, hîç yin rî hîç çî nêken. Neyse, ma yewna vatey verînon zî bas bikî. Pela wişki ra pers kerdo, vato, key to kamca o? Vato, ez nêzano. Va zano. Yani kuru yaprağa sormuşlar, "Evin nerededir?" Kuru yaprak da demiş ki, "Ben bilmem. Rüzgar bilir." Yani bizim atasözlerimiz aynı zamanda coğrafik bir özellik de taşıyor. Bakın, bu muazzam bir şey. Yani rüzgar yaprağı savuşturur da savuşturur. Evi rüzgar nereye derse oraya götür. Dest destî şuweno, dest ageyreno rî şuweno. El eli yıkar, el döner yüzü yıkar. Ewte tabî eno yewna çî yo, ewte dî vato ki mird halê veyşanî ra fam nêkeno. Aynı az önceki o aynı anlama geliyor. Tabii bu başka bir Zaza yöresinde bu şekilde söyleniyor. Mird halê veyşanî ra fam nêkeno. Tok adam aç adamın halinden anlamaz. Unguri ewnêna unguri ra bena sîya. Üzüm üzüme baka baka kararır. Bizde öyle. Zaza atasözü böyle. Vaş kokdê xwu ser o ruweno. Ot kendi kökü üstüne yeşerir. Jew meyman rizqê new merdimî xwu ya pîya ano. Bir misafir dokuz kişinin rızkını beraberinde getirir. Evet. Her tim tim her. Eno zî zaf vajeno. Her tim tim her o. Yani eşek her zaman eşektir. Tabii bunun da mecazi bir anlamı olduğunu belirtmem gerekiyor. Eno zî vono ki her kes rikida xwu dima şono. Herkes ırkının peşinden, yolundan gider, takip eder. Bu da çok önemli. Ama Zazalarımız ne yapıyor? Onun bunun kuyruğunu tutmuş gidiyorlar. Ya sen Zazasın ya. Ya Zazasın, sen niye Türk'ün, Kürd'ün, ne bileyim onun bunun kuyruğunu tutmuşsun? Tamam, belki Zaza'nın sana, yani Zaza oluşunun sana bir maddi bir şey katkısı yok ama sen neticede Zazasın. Sen yani istesen de Türk olamazsın, istesen de Kürt olamazsın. Sen Zazasın kardeşim. Yani kabul et, sen Zazasın. Onu yani zaten istesen de çıkamazsın. Allahu Teala seni böyle yaratmış kardeşim. Allah Allah. Verg rojdê mij û dumanî paweno. Kurt dumanlı, sisli günü bekler, kollar. Gerçekten de öyle. Laj pî şono, keynek may şona. Yani burada diyor ki erkek babaya, kız anaya çeker. Dari bê gil nêbena. Dari bê gil nêbena. Yani ağaç dalsız olmaz. Dinya jew roj nîyo. Yani dünya tek bir gün değildir. Burada da mecazi bir anlam var. Yani bir gün bir kişinin diğer kişiye davranışı karşısında söylenir. Zey boça herî nêbeno derg, ne bena kilm. Tıpkı eşeğin kuyruğu gibi ne uzar ne de kısalır. Derba duşmendê kê nêtewnena, derba merdimdê kê tewnena. Gerçekten muazzam. Düşmanın açtığı yara acıtmaz. Akrabanın açtığı yara sızlatır, üzer, unutturmaz. Hakikaten öyle. Ez duşmenî ef keno, dostê xwu ef nêkeno. Bu da onun devamı niteliğinde. Düşmanımı affedebilirim ancak dostumu asla. Şey, mantıklı yani, böyle bir durumda yani sen o dostunu, akrabanı nasıl affedeceksin ya? Ya aslında affetmek yüceliktir ama. Neyse, ma devam ki. Çimo kor şewq nêdano. Kör göz ışık saçmaz. Burada tabii cimri bir insanın yani eli dar, böyle para çıkmaz yani, bir fayda olmaz. İstediği kadar zengin olsun, kimseye faydası olmaz. O tür insanlar için söylenir. Embiryanê kesî may û pîyê kesî yo. Embiryanê kesî may û pîyê kesî yo. Burada tabii bu Siverek, Çermik taraflarının Zazacası. Burada da diyor ki, embiryan, tabii bilmeyenler için söyleyeyim, komşu. Yani bazı yerlerde Arapça ciran sözcüğü de girmiş. Ama embiryan asıl gerçek Zazaca embiryan. Embiryanê kesî, yani insanın komşusu, may û pîyê kesî yo. İnsanın anne ve babasıdır. Qandê qeçî lej nêbeno. Yani bizim tarafın Zazacasıyla söyleyelim. Semedê leyîrî, gedî lej nêbeno. Çocuk yüzünden kavga olmaz. Olmamalı da. Yani raşt vat, zaver. Evet, evet. Warzao xeyr xalî şono. Warzao xeyr, xeyrin xalî şono. Yani warza kız kardeşin oğlu, yani yegen. Hayırlı yegen dayıya çeker. Evet. Aynen öyle. Kutik kutikandê xwu ra nêbeno. Burada da mecazi bir mana var. Burada da köpek köpekliğinden ya da köpeklerinden asla vazgeçmez diyor. Muazzam bir şey daha var. Şêr ki bi kal, meydan lüyon rî monen, lüy. Şêr yani aslan yaşlandığında meydan tilkilere kalır. Doğru. 10 numara. Pîl pîlê xwu, pîl qijê xwu bizanê. Burada bence bir yazım hatası var. Pîl pîlê xwu, pîl qijê xwu bizanê. Yani bana göre burada pîl pîlê xwu, yani büyük. Burada bir hata olduğunu düşünüyorum. Pîl pîleyda xwu olması lazım. Qij zî pîlê xwu bizanê şeklinde olması lazım diye düşünüyorum. Kergi nêşena hakê qazî bikera. Muazzam. Kergi nêşena hakê qazî bikera diye yazmış. Yani tavuk kazın yumurtasını yapamaz. Yani bu tabi burada da bir mecazi anlam taşıyor tabii ki. Bunu bilmek lazım. Yani beceriksiz bir insan, tabii kazın yumurtası daha büyük. Yani küçük yumurtayı yapan tavuk büyük işler yapamaz. Yani küçük işleri yapan bir insan büyük işler yapamaz manasına geliyor. Jew sedeqa şewray, 40 bavet belay def kena. Bu da çok güzel. Tabi bu Siverek ya da Çermik taraflarının, Gerger tarafının Zazacası olması gerekiyor. Jew sedeqa şewray, ya şewray dediği sabah oluyor. O bölgede sabaha şewra diyorlar. Yani bizim taraflarda nimajî deniliyor. İşte Dersim tarafında sodir deniliyor. Bazı yerlerde Arapçadan sabahtan sıba diyenler de oluyor. Netice itibariyle burada jew sedeqa şewray, nimajî, 40 bavet belay def kena. Sabah verilen sadaka 40 belayı bertaraf eder, def eder manasına gelen güzel bir atasözümüz. Vateyê ma yê verênon. Ma şima rî, mi şima rî eyro vateyê ma yê Zazayanê verênon mi şima rî vatî. Ma gerek verênondê xwu rê ay rayîr dên de ma şêrî. Senî zonê ma, ma vûn vinî nêbo, kulturê ma, zagonê ma zî gerek vinî nêbo. Yanî yew kulturê ma de ma vajî yew patîla ma vajî esta ya da şilkî esta. Ay newe nesîlê ma ek nêzono se ay vinî beno şono. Ek vinî bo se beno? Wexto ki zonê kêw, kulturê kêw, zagonê kê vinî bo, kê vinî benî. Kê çinî, yanî kê, yanî ti tirkî qalî kenî ma vajî. Adetê kulturê tirkon ti dewam kenî. Ey ti êdî bî tirk, ti êdî zaza nîk. Yani zazalık adına bir şey kalmazsa sen nasıl Zaza olacaksın? Dilin gidiyorsa, kültürün gidiyorsa, adet, gelenek, göreneklerin yok oluyorsa sende ne kalıyor? Hiçbir şey. Büyük bir hiç, yok olup gidiyorsun. Ay semed ra ma gerek zonê xwu rî wayîr vejî, wa zonê ma newe nesîldê ma rî bireso, dewam biko. Weş û war bimonê, xatirê şima.